I have to say the drugs coming in by sea are down 94%. And we're trying to figure out who the other 6% are. But they're down 94%, and we're going to start hitting them on land, which is a lot easier to do, frankly. But these are a direct military threat to the United States of America. They're trying to drug out. Welcome back to the YouTube channel Malaweni Cameras. Pano zobisika zamba kululika pa nkhani yokhuzana ndi ku Venezuela. Maria Corn Machado amene ndithu ndi mzimayi amene ali main opposition leader ku dziko la Venezuela amene ali matimati kwambiri ndi Donald Trump. Ndipo iyeyo adawina chikho cha Nobel Prize anachitenga akuti kukampatsa Donald Trump kuti at least Donald Trump ndi amene ali munthu wamtendere. Komano nkhani yake dilo yake ndi utani. Dziko la America likufuna kunena kuti lipite mu like lipereke chance kuma company America kuti alowe kenako azikafula mafuta mu dziko la Venezuela. Tinene pano kunena kuti dziko la Venezuela lili ndi like pamayiko onse pa dziko lonse lapasi ngati pali dziko limene lili ndi oil reserves ukuchuluka kwambiri ndi dziko la Venezuela pa dziko lapasi pano. Yes, kupata Saudi Arabia. Yes, Venezuela ili ndi 303.2 billion barrels. Pamene Saudi Arabia ili ndi 267.2 barrels. Mutakuona kuti huge difference. Pali kusiyana kwakulu kwambiri. So oil reserves antana kuti oil reserves ndiyani? Okay. Oil reserves atanda kuona kuti malo amene aunikidwa kuti yes apo pali mafuta. Pali mafuta. Paungofunikira basi. Kufula basi. You understand? So malo amenewo kwa Venezuela ali kwambiri uchulu kwambiri kuposa ku Saudi Arabia. Amene anapanga kale discover. Tukamba za amene anapanga kale discover. Kuteka ku Saudi Arabia kuli ambiri kwambiri mina sana pangino discover. Koma amene anapanga discover panopa number 1 ndi ku Venezuela. So America imakamaka yapha anthu opitilira 90 kumango aphulisa basa kunyanja moja. Like popanda trial, popanda nothing, popanda just kungo aphulisa basa. Kena kuba tanka ya mafuta. Kena afterwards at the end at last ndikuwaza kuona kuti musa tulutse mafuta enali wose mu dziko la Venezuela. So pakali pano palibe amene angatulutse steamer mafuta kuti asatuluke mu dziko la Venezuela kupita kuna kulikonse. So zimene zingapangitsa kwene zoti Venezuela isafale for is like ayipanga choko ndithu ayikinga pakhosi. Okay, why tena kuti ayikinga pakhosi? Venezuela choyambira chino kuti imadalira kwambiri mafuta. Business yake ni mafuta. Imapanga export mafuta. So ngati mutayichingira mafuta kuti musagulise mafuta ndi kuti 1 pavota. Number 2 nkhani yake ikhalina kuti even China imagula kwambiri mafuta kuchoka ku Venezuela. India imagula mafuta kwambiri kuchoka ku Venezuela. And chino chake chisintha. And moreover Venezuela ndithu nayonso imapeleka so imapanga contribute mapercenti ku dziko lapansi lonse tikamagawana mafuta mukudziwa kaleso kuti mafuta timagawana dziko lonse lapansi nayonso imapanga contribute amount ya mafuta. And kubanidwa kwa mafuta ku dziko la Venezuela kupangisanso kuti mafuta sona also maikoso akwere. Yes, zimenezo ndithu tingodikirira zichitika. So it was never sinali nkhani yokhuzana ndi drugs. Trump panopa akuona kuti ayi panopa as I said before, as he said earlier, kuti panopa 90% ya drugs amene amalowa kudzera pa nyanja akuti yachepa. Like 90% like palibe 90% like pa 90% palibe yafufutidwa ya drugs amene amalowa mu dziko la USA atsala pa mtunda. Ndi akuti panopa ayambaso kumenya sopano anthu apa mtunda amene amabwesa drugs ku dziko la United States of America. So koma akuti apa nyanjawa
amene ndoti makuti. So actually, okay, iyoyo akungokamba bezokhuza ndi ma-drugs. Mukudziwa kalenso niyo mina mpanga ya ma-Americans. Koma actually guys, nkhani siyokhuza ndi ma-drugs. Tinene pano, nkhani ndiyokhuza ndi mafuta. So uyu, Maria Con Machado, amene ali main opposition leader, anamuza Trump kuona kuti yes, ine kungokhala president, ndizapereka mwayi ona kuti yes, ma-Americans muzabwere kenako muzafula mafuta mu dziko lija. Pamene uyu Maduro, Nicolas Maduro, samapereka mwayi umenewo kuti yaya kuti belaka. Ngati mufuna mafuta ife tikhoza kukupatsani mafuta, like ufuna kugulitsani. Koma noti kuti niyo mubwere muzafula mafuta. You understand? So the same things zimene panga zikukhuza ndi kutumiza ma raw materials. You understand? So company naibweza fukula ka golide, iza fukula za chani, zimenezo zimesa kufuna Nicolas Maduro. Fa kuzoti ma Americans akangorendo kuti basi ale mene ndiwo ena oseo akhala mene analili. So that's a little bit a huge problem. Like muzungu lemena no kama Americans kodi sumufuna kwanzana zile emera. Chabun, anyway, muni mwasemo agwanitsa kujosa ka fa afuna kunjosa Nicolas Maduro amene wakha ali president ku dziko la Venezuela kuchokera mu chaka cha 2013 mpaka nokafika pano. Koma nkhani ndona kuti mungajosa nchi okay ma Americans makwanitsa kuchotsa mujosa maboma ambiri ndiyo somsiyana kuchosa muni mwasemo mungafunilemo koma throughout of history ndizimene zakhazi kuchitika background mmakaneka kubwezeresa zinthu ele kuzika mmene zinalire. That means cholinga chanje makhala kungononga kuba basi ndi kupha kuba kuononga kupha ngati mwasatana kuononga kuba kupha, that's all. Chifukwa history ndi angana muchoke ku Iraq wafika mpaka ku Libya munakwanisa kupanga iyayi izizi kungobanika chifoka modzi kachifoka chako kamene kamaendelera kena kafuta wadzi makajosa mmakanika kubwezeresa zinthu zicha. So that's the only problem imene imachitika ku ndi America. So pakadali pano iyayi ali ndife pakalikaliki and angotsala pang'ono kunena kuti Nicolas Maduro amuchose pampando. I don't think kuti mina sopa kamene angamusave chifukwa zafika apa isilake manzi ali nkhostonchi dziko losala zongolera stima ili yosa imene ingatuluke kupita kwina kwake kukapanga deliver ka mafuta ka stima icho kasokwina kaya nkolowa mu Venezuela akuti nayonso ipangadwaso sanctioned kamena aigwira ananda mafuta imene ndimene anenera ma Americans. So it's like awagwira usaya kuti abasi dziwo taligwira palibe so imunga pange niyo mudziko ilili. So that's it. So muli mosemo ka aunonga dziko loka ali panga bwanji ka acha sacha komano musayembekeze kunziti Venezuela ikhala bwino like ilemera kaitani kuposa mmene ilili panopa. Chifukwa iwo chimanga bwere angobwera apa ngamu zimananga panga abaibamo ndikumapita nkhani atha. Zimana pangira ku Iraq, zimana pangira ku Libya, zimana pangira ku Syria, zimana pangira kule kwaseko. So yeah, that's it. So situation ikokala libano ku dziko la Venezuela ndi mmene ndithu ilipo. Guys, thank you so much. Kwena konso tipa sana soma update ndi naso amene atsalawo Malawian Cameras.